Desa Pekraman Isah Kecamatan Sidemen Karangasem, ngemargiang Dharma Wacana sejroning nyangger karya tawur tabuh gentuh, miwah wisuda bumi antuk puncak karya ring tanggal 16 Maret. Dharma Wacana ketujuan sejroning nguningayang semetin karya tawur tabuh gentuh sana ngemargiang awarse apisan. X dan Y di tengah-tengahnya apa nak? Parikrama kalaksanayang ring Balai Banjar Desa Pekraman Isah, sani kamiletin sawetara 3 ngatak kakak krama Desa Pekraman Isah, Desa Sinduati, Kecamatan Sidemen, Karangasem, Bali. Parikrama ngerawhang narawakya ide Pandita Empu Acarya Nanda. Ring daging dan mewacana kaunggahan indik semerti saha tetujon karya taur tabuh gentuh sapunapi karya sani kemargiang sidang nganutin sastra medasar antuk kelas carian mangde karya nenten letah. Parikrama taler kedagingin antuk Dharma Tula. Segala bumi kerupuk. Ulang ya? Ulang ya? Ini Tidiang umpamine ukubur ada sarang sekat seperti ayo ngawak panarodo, ayo ngalem duwil itu pantangan ini semerti sampun kuasa kalu ya saya bilang sami ngamargiang karya tawur tabuh gentuh miwah wisuda bumi puniki kemargiang krama Desa Isah satungit warsa apisan saha ringgalai mangkin kemargiang ring tanggal 16 Maret warsa kali tali plekutus ring pura pusah Desa Irike melarapan antuk karya puniki keabtian Presiden Nyuciang Buana Agung pamekas Palemahan Irike mawinan krama Desa Isah stata manggih kerahayuan saha kekesukertan. Ingin antuk Dharma Wacana iwau tiang puniki sampun ngemargiang Dharma Wacana puniki narasumber saking ide Pandita Empu Acarya Nanda puniki nenten jesios maka gumanti nunas piceket puniki pewara-wara mantuk ring ide penada napi monan asa puniki riantukan kraman tiang puniki mangda uning asa punapi disijroning nyangre kuwentenan karya tabuh gentuh puniki mangga sekali tiang menterbe masyarakat kuning makna disijroning arep Midabdabin pemargin taur tabuh gentuh krama istri sampun lebet ngayah ring pura Irike inggian menjejahitan mekarya sanganan uyadin midabdabin bebantenan. Sinarengan nih Pak Tiangin. Masuk ke dan listring karena murah. Kalau parang kenyur Pak Tiangin. Iya. Tim Liputan Nguningayang.